Hichan kalhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a ei jing jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi e. Kipa umin, moupa le palaipa jong lunghan tai. I program ho ban a che tau tin, Pathen in tuni nikho hi phat pha eipeuvin. Sa le lhanga boina jat chom chom le ichennau gam leiset, gal le tol, hahsat genthei, lungdong lungkham hinkho mang jong leu hen, tuni in atalou a boina umlouva, hiche lai Pa Letjang le Nu Kimneineng kichen kal kum 25 lhinna kin gona, Pathen in dam le bitna in puilhung jal uvin, ibonchauva thakhel in Pathen thangvahna sangpen kahin pe masa in ahi. Chule tuni nikho hin sa le lhanga u le nao akikou ho jong hi koi jouse jong ahung theilou aum tan, hihen nang hijongle tuni nikho a keiho insung gelkhohna jal a sa le lhanga hung kalsong lamkai houbung upa ho ahin, chule Reverend ho ahin, chule sa le lhanga u le nao ngailut umtah, pate dol, nute dol, ute dol, nite dol, chule tu le chate ho jousen hitobang phat mantam tah ho ngainatna neitah a hiche lai kin gona eihung lhahpeh ho jouse nachung uva insung mi thalheng in Pakai min in kipa thu kahin sei in ahi. Chule nabonchauvin insung mi thalheng in ngailut salam kahin bol e. Hichan chu alhangpia kahin seidoh hintin, tunia minister a eipanpi diu Reverend Kaipi, ama jong hi atahsa jong hat talou ahi. Hijongle tuni nikho in kabenu le kabepa, Pa Letjang le Nu Kimneineng kichenna kin theng ana bolpeh chu ama ahijin, ama jong tahsa damsel in Pathen in ahinkho damna phat pha toh apui nalaijin, ama jal in Pathen ithangvah uvin, ama chunga jong Pakai min in kipa thu isei kit uvin ahi. Tuni hin ivet nai le Pathen in eipui dan ho, insung mite hin ahin vet uva, Pathen in eipui dan ho hi loupi mama jeng ahi dan hi, kin gona houlim ding ho jousen jong hin seina intin, hijongle kum 25 hi kichen kal a dinga hi aban hi mihem hinkho koima hiti mong inte ti agalkai dinga kigong tam behseh lou ahin, tuni Silver Jubilee kum 25 iman theinau hi thil mantam tah ahi ti hi, thu masa langin neocha khat kaga sulang nom kit in ahi. Ipi jongle kipa thudol a neokhat kaga seidoh hintin, tuni program bana lut utin, program khatvei simlhahna hin nei inge kati. Pa Letjang le Nu Kimneineng kichen kal kum 25 lhinna maicham, Minister Reverend Kaipi, aphat 1 PM kiti chu nisa ahat beh jin, halkhat nidai diu in anga jiuvin, halkhat hung cholkai dan in um jongle, ahung khom nu le pa, pi le pu te hon neihetthem diuvin kahung tauvin ahi. Anikho 19th March 2025, phat vop ding Upa Thangsei bepa ahin, phat pat taona Upa Dokhojang, Vahchoila Nu Thenkim Baite, tilkhouna le vangthompina Minister Reverend Kaipi hintin, inneite phat mang ding akhatna Pu D Khaipao Khotol Haosapu hintin, ama hung houlim jou tengle Vahchoila Nu Thenkim Baite a kona ina ngailhah kit diu. Chujou tengle, hiche lai inneipa loinu langa kona anungsang pute phat Upa Lamsei hintin, phat ong a hi anom chan in iman thei diu ahin, phat ong masang ahin, halkhat aji nei doma, phat hin thum neokhat aum jeh in hiche ho chu phat ong masanga kahin hetto to ding hintin. Chule phat ong iman chai teng ule Vahchoila khat, Nu Nu Thenkim Baite a kona ingailhah kit diu. Kipa thu seina hin jom intin, Pa Thangsei, Sanaching Haosapu. Phat chaina le ankong taona, Upa Mangkhlun, Chairman, Local Committee. Hicheng chu tuni chomcha ikin gon diu kan simlhah hintin. Hiche lai a hin, program a hin, ihet them diuva khat kaga seidoh nom chu, inneipa, abepa hi ni ahin, ani a hi Thangsei ahin. Khat hi Upa Thangsei ahin, anina pa hi Sanaching Haosapu. Hiche lai kikah hi neocha khat ahung khom hon ina het them diuvin kaga seidoh masa in ahi. Ipi jongle i program ho jouseu Pathen puina le Pathen mapuina jal a program ho hi kitup tah a ijo theina diuvin phat pat taona Upa Dokhojang ama Pathen henga taona nei ding kan kouve. Pathen koma taona nei ute. Loupina dimset hing jing ka Pau Pathen, tuni nikho pha neipe uve. Hiche insunga kichenna kum Pa Pathen, nangman damna napeh a, tuni kichen kal kum 25 lom thei dinga damna hinpe Pathen nangma nei jin namin loupi kan thangvah e. Tuphat tah hin program hung kigong dungjuiya phatecha kachelhah theina diuvin nangma eipui pau hung pang dingin nakhut teng kahung kivopsah e. Pa Pathen, conduct pa hin thusei ding lasa ding ho hi abonchan Lhagao Theng lamkaina maipui uva ajo chan kitup sela eipui peh diuvin napanpina ngaichan Pakai Jesu min kahung tao ahi. Amen. Kipa umin phat pat taona Upa Dokhojang a konin lungmon umtah in aphat in manpi jiuvin ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin phat ni channa dingin vahchoi la Nu Thenkim Baite ama Pathen vahchoi la sa dingin phat kahin pe e. Hello, hello. Kakipana maicham kahin sem e ti Pakai vahchoi lan sa inge. lou jing, kitahnan bou mihem achoisang jing, eichoisang Pakai nang kathangvah e. Gapha sotin neipui jingin, kakipana maicham kahin sem e. Ka insung chan vou dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Kakipana maicham kahin sem e. Ka insung chan vou dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin, Nu Thenkim a konin vahchoi la, i program phat diu toh kitoh a vahchoi la ngaitah in sahpi jiuvin, Nu Thenkim chunga Pakai min kipa thu isei uvin ahi. I program abana chal kit utin, tuin tilkhouna le vangthumpina Minister Reverend Kaipi, ama Pathen phattheiboh chang pumin ama phat mun kahin pe e. Pakai Jesu min nabonchauvin salam kahin pe masan e. Kakipah in tuni nikho hi hiche Silver Jubilee manna dinga Letjang le a inneipi Kimneineng in deisah tah a eikou jeh uvin, kei jong kahung pang thei in, ka inneipi toh kahung lhon in, kipa um kasa. Ahivangin kei hi hoilai jong phat sao jong mang thei jilou kahi jeh chun, eihelou ho a dinga chu datmo kaum maithei, eihesa ho ding chun neihetthem jeng diu ahin. 2017 in June lha chun dammona kanei in, kahung damdoh le kapuma kithing sep sep ma hin khu kaman le. Hiti ho jeh chun, natoh jong kitong sot ngam talou. 2020 kum chun pension kana kithum in ahile, lamkai hon kathumna ho eina sanpeh uvin, pension eina pe tauvin. Hitobang hinkho hahsa tah kaman lai hin, 2020 kum lang chu kimang lhum dinga jong kana kinep lou ahin. Hijongle 25 March keiya Pathen in kahinkho eipui hi keiya dinga thil kidang tah ahin. Hijeh chun kamu gup ho lah a, Letjang te nupa hi Silver Jubilee amu nauva eihe le deisahna toh eihin tem ahi jeh uvin kakipah lheh jengin, keima imalou hijongleng amani deisahna chunga hi, aphat suhbulhit ding chu kagel a kahung ahin. Hijeh chun amani neideisah nau bangin kei le ka inneipin jong kipapina in Silver Jubilee amu thei lhon kipapina in pon khat kasilpeh nom uvin. Hung dinpeh u hen lang pon chu hin silpeh unge. Kipa um e. Letjang teni hi Mongten a ka um, ka hin dalha a pat a ka kimutona jong um kha be lou hin ka hen. Ahile Mongten a chu amani jong khangdong chakhat a ana kidalha ahin, tuhin, tunia hiche muna amani in a ka hung ahile, ima jouse ka ginchat kalval peh in ana um un, kipa um kasan, Pathen phattheibohna nasatah a chang uvin, cha le nao Pathen vangbohna ana chang uvin, chenmun gehmun a jong hitobang tah hin ana kisadoh un ahile, loupi kasan, amani jal in Pathen ka thangvah in ahi. Pathen in phattheiboh peh lhon intin, insung lolhing tah in man diu hi, tunia ka kineppina thu ka phon masa hihen lang, chomcha houlimna hin ing katin, Pathen thu a konin, Mipi maiya ka din le, a nervous mong mong nong kahi pon. A kichil mong mong kahi. Psalm number 128, chang 1na panin hin sim kate. Pakai kinga adan thu chengse banga chonpa chu koi koi hijongle anunnom ahije. Nangin nakhutsoh natohga naneh ding, nang dia jong pha a nom nasah ding ahi. Na insunga najinu jong lengpi hui ga phatah bang ding ahi. Nabukong dokhang kimvel a nachate olive thingbah lha bang diu ahi. Ven, hitobanga hi Pakai ging mi chu phattheiboh chang ding ahije. Zion a konin Pakai in phatthei naboh hen. Nahinkho lhum keiyin Jerusalem phatna mu teitei in. Natuson geiyin jong hin mun lang Israel chunga chamleng hen. Pathen in atheng phatthei eibohpeh tauhen. Kipa umin, Letjang te nupa hi Mongken a ka um sung chun amani pindan kichensahna kana nei. Ka toh patna hi 1983 a school teacher a kana lut ahin. 97 chun Vajing a ordination kana changin, Songsang a posting in kana chen. Tua hilai haosapu, Pu Khaipao te holoi executive board ahi lai u chun ka suhmil thei lou khat chu, kei le Pastor Lunkhone hi Pastor dinga eilhen uva chu Karbi Anglong a sol dinga eina lhen u ahin. Ahile ordination kahin chan lhon le, ahin hom u le, Karbi Anglong lam mong mong kichang pha talou. Songsang lang a kei eisol uvin, Pastor Lunkhone chu Mongken hama chen. Hiti hin na ana kitong panin. Songsang lang kei jong chu kaga chen ahile, Songsang lang vangsetna natoh, sepai hon thingnoi mi ho um dia gel jiuvin, Songsang chu ahet lou kan jan noiya, akhona lama ana pansauvin. Hiti chun thingnoi achanna lam uva, athingnoi lou beh khosung golhang hon aga chohboi kha tauvin ahile, settona khoh tah lhungin. Hiche chu kei jong chun ka experience masapen tah ahin. Chubanin gamsung boina nin lo kit in, 97, 98 sung Songsa kana um in. 99 in Talai area kahung lut kit in le, Talai area hi kakipana mama chu, houbung upa ho jouse jong kivoppi thei soh kei. Nungah gollhang ho jong, hilai chun YPF katin, tulai a EPF iti pau hi. Lhase le amang jing uvin, khanglai ho lah a kapang jin kei. Nom kasan. Kum li kaum jouvin Imphal a ei transfer un ahile, lamkai hon deisah tah a eina sol u hijongle, kei hin ki-engbolna khat dan in kalan. Thinglhang pachong a kium a phaitol a, state capital a eisol u chu hisanga punishment sang dang anei lou hitante ti dan kagel in. Ahile chutia kakigel lai a chu, loi ho phabep in aseiyin, Pastor Kaipi hin ito ang mi anei a Imphal a pang thei ham tin asei uve, ati kit le. Kei jong chun mi nei ang bol ham kati le, min a-ochatna mun tah a eina sol kha dan in. Ahivangin kum ni sung chu Talai area kangaichat dan chu kamang jongle kamat ji ahi. Ipi jeh a kingaichat em tile, upa ho toh EPF a iche khom le, igen jong chu lhong lai, ahon chang pen mi 10 cheng upa ho toh kigeh khom a, kinui khom a, chuteng le, Pathen thu a jong kimangcha khom, tahsa thu a jong kihoulim khom ahin. Hitobang hin hinkho kimang in ahile, Talai area hi kana lhalel lheh jengin, phai a kaum kum ni sung chu Talai area kangaichat nalai hi. Chujouvin kahung kigel gel ahile, ichenna state capital a Pathen natong a gakium thei ti chu kahin geldoh in ahile, hiche chun kipana khat kahin nei in. Ka invel a quarter a um akihi jeh chun ka invel ho sutheng in tupeh toh, tuining ho, ning le lul ho chu kakhut in ahile, kakipana pung cheh pung cheh in. Kum ni sung, anukha kum ni sung chu kipanan kahin mangin. Hitobang nga kana um lai a, kalungthim a kasuhmil mo chu Talai area houbung upa ho, nungah gollhang ho, kivoppi nom tah a kana kivoppi phat ho chu kana ngaichat jing chu ahi. Hiche ho lah hi tunia, Silver Jubilee gamanpiu Lejangte nupa, amani vang EPF dunga ache u ham ache lou ham ti jong kahet be pon. Hijongle melchih thei khat ana boldoh u chu amani kichenna kum 25 lhinna a kei jong hi, minister dinga eiga deisah uva, tunia na masang uva kahung din thei hi kakipah tahbeh in, amani chunga jong kakipana avelin kaphongdoh in ahi. Pathen lungset in, hitobang hin Pathen lenggam a dinga ana kitohna a, akichenna a, eigeldoh masapen jong hiding dan ahiuvin. Kei thusei a jong, mi kiphalou ahina bana, kachensa ho jong hin eiha ngaichat lou hiding dan kahin. Kouna jong avelin kamu ngai hih in. Talai area te vang hin eikou jiuvin, Monglham a jong eikou uvin. Chule ipi tam, Jangkhon te khosiamna Lhangnom na, V Lhangnom. Hichea chun eikou kit uvin kaga chen. Kakipah tahbeh in, hitobanga deisahna einei ho jong hi kasumil deh pon. Ahivangin keima hi, thi le hin kikah khosa jing akihi jeh chun, kisonlelna tah chu kanei in. Tunin Kimneining le Letjang amanin hiche New Boljang a in mun ana nei uva, in kilom tah ana sahdoh u hi, Kum hijat sung kimuto talou a kium nunga, eigeldoh lhon a, a in mun tah kahung phah thei jong hi, kei a dingin loupi kasan, lolhing jong kasan, kakipapi lheh jeng in ahi. Hitobang hinkho in mannauva, amani jong Pathen lungset vanga inchen khosah asemnau chung chuna, cha le naote jong khopi sunga lekha sim thei a aga koi u hi, Pathen vangbohna achannau chunga, insunga Pathen vangbohna tamjo cheh achannau, asuhlahnau ahi jeh in, kipapi um kasan ahi. Hichun i Bible chang simnauva, Pakai ging mi chu hitobanga hi phattheiboh chang ahi ti asei hi, amani Pathen aginnau le Pathen ajabolnau jeh a Pathen vangbohna hichan geiya hi ana chang tou peh u ahi ti hi kahen, kakipapi in, Pathen in phattheiboh untin, cha le naote ahin semnauva jong hung lolhing peh untin, tu sanga nasa jo le lolhing jo Pathen in ahin koi peh diu ahi ti chu, kadeisahna le vangbohna kanei chu hung hintin, kasei banga thu tam sei thei jong kihilou jeh in, hichan hin ngang katin, Pathen henga amani dingin taopehna hin nei inge kati. Pathen henga taona hin mang inge kati. Leng ho leng le Pakai ho Pakai. Tonsot, tonsot na hing jing na, natong hat jing vang ka Pau Pathen, nalungsetna khun in neipui uvin, tuni hin kachateu, Letjang le Kimneineng, ana kichennau kum 25 lhinna nikho a, hiche muna hi, nangma angsunga, nangma thangvah a, amani chungchanga jong kipa thu seithei a neikoi jal un kakipah un namin theng kathangvah u ahi. Pakai, nangin amani atoh athamnau vang nana bol a, hiche New Borjang khosunga inchen khosah kilom tah a ana semdoh jeh un jong nangma thangvahna kapeuve. Pakai, nangin hichan geiya navangbohna chunga, cha le naote ho jong khopi sunga chihna themna jil thei a nakoi jeh in nangma thangvahna kapeuvin ahi. Chuteng le maicham ahin sem un, amaicham thilto ho jong nangma angsunga gimnamtui a hung lhun to a, hitia chu hiche insung nageldoh jingna maicham nahin so dingin nakhut a kalhan u ahi. Loupi choina jouse nangma changin lang, navangbohna hi Letjang le inneipi le achateu chunga athah beh a hin lhunsah a, insung lolhing le insung nom hin sosah dingin ka Pakai u Jesu minin kathum u ahi. Amen. Kipa umin, kin theng loupi tah in bolpeh u Reverend Kaipi, ama chunga Pakai minin kipa thu kan sei kit e. Tuin i program abanna sujom kit utin, phat hin mang dingin Khotol Haosapu D. Khaipao ama phat ana pe leu hen phante. Jubilee manga hung jouse chibai. Jubilee toh hung lhung pan ahi. Ajeh chu kichenna kin chu na che che nalai. Ka ngaito le tuni Kajang le Dinning in kichen kal kum 25 lhinna loupi tah a mong kena kigom hijongle New Borjang a Jubilee mang thei a hin koipa Pathen thangvah um hen lang. Chen le gina ding le chol le khanbolna dinga a upa khun bel lhon a tuna Pathen in Atohgon hon jouse, u le nao le Pathen ang le thempu kin a, lolhing tah a ikoi pau Pathen thangvah in um hen. Ka ngaito in, kan hisap sam a le, hilai khoa Jubilee mang itam thim tauvin. Ahinla, kei hin man tabang hin mang hi ama bep ahin hilai jin. Ajeh chu inchen hahsat itam jeh uvin, mi jouse vah ding, mi jouse lim bol ding ti hi gam intin a ibol thei pouvin. Keini jong hin Jubilee hi in kasa kasa lhon in, Jubilee mang ding jong kakigong lhon pon, ka ngaitona um pon. Ahinla in kan sah jou kalut u hin, Jangphalal ho loi, tunin Jangphalal um pon. Heu na kichen kha kum jat a kan khuh uva le, kum chong lhing gu tan, iman diu ahi tin. Simple tah a man ding katiu le, nom pouvin, thupi tah a iman diu ahi tin. Program jong katat ngam pouvin, ahinla, tua ka Jubilee song u khu, Jangphalal mopohna a, Nampu sasotna jeh a katah u ahin. Kijahcha ahin. Kum 25 lhin le hin, ana kisinel nailou dan chu ana hi. Ijakai hi abang khai ji hen in. Ka ngaito a le, Langven Salbung a op khip khip ma na kicheng a, Jubilee man ding kona uva mi apha hih jongle, tua in hoi tahtah nasah u le ka in kho hoi mo uva, kihol u la chu Tuibong lhang a chu hoi pen nalai. Mantri in abang e tiu le. Tua chu Jubilee kaman u hin. Jajang te nupa jong kavet le, in nom tah a asah lhon a, tuna Jubilee kum alhun hi. Hiche hi ho kibol hah nahipon. Pathen in hiche mang dinga eigot chu ahi ti hi tunin amani koma kasei nom ahi. Hijeh a chu jan lha a chu Jubilee hi mi jouse in la kicontrol ngam pon, mi nei le gou la kihe pon. Jubilee kimanga ikho thingthing a neh lou hi kana phun nalheh in. Ajeh chu numei satha them ho khu min, numei te le kipohsa tamlou hi chun kaphun ngam pon. Jubilee ti chu leiset a sang pen ahi. Hiche bol a, i houbung pumpi vah thei lou hi, u le ka u pu ngam hih in. Jan lha vang chu ka naote jong hi kahe nan, kaga che a, sa ijat nachoh got uvam, ti kadoh le hi. Bong ijat natha dem ti ahipon. Kg ijat nachoh dem ti kidong lai kahi uve. Target ana nei uvin. A target chung uva kahap be in. Meithai chaga, bana nakou ding u in, insun in, na Jubilee u ilop diu ahi, kana tin. Abepa toh, atubul ho toh kihouvin, tuna hi. Mundang Jubilee a kou le kou lou tite, tuna ging lou ahi ti hi, ka houbung mi ho le ka khote koma kaphon ahi. Ahung na lou lou vang nangma vangset in tin, kihon mo kapoh talou diu ahi. Hijongle nangho jouse kihon tha ahi ti chu kaga sei nom ahi. Hichun, hitobang banga, thinglhang lang hile, khunga kigom kipha deh tan. Kho khat a kivang a. Hiva chu mipi an kou hung bol kiti totna hi ji lou ahi jeh chu. In jouse, let bol in kiti ngam naisai lou ahi. Ahivang naote ni koma vang jan lhan kasei jin. I khoa, i Jubilee u hi mi akipa soh kei kanom e, kana ti hi. Tunin, keiho u chajang keiho la tuna hi, abonchauva ho jouse het dinga. Abol u hi, lhimlhah khat cha nei pouve tia, kakihounau hi kahin phondoh hin tin. Chubana, tuni Jubilee hi kagel a le. Pastor Kaipi in tuna thempu kin atoh hi loupi kasa e. Pastor Kaipi in dammo lai u geldoh leu chun. Tunia, Jajang te nupa Jubilee a ding da koiman aginchat lou e. Pastor Kaipi hi appointment ahi tila pat na, tui le era, ipi ti uva mo i project u chu. Hello, ipi era, Gangpi era ti um na. Gangpi CD project a hin kei secretary kahin. Ama hi manager ahi. Hiva chu, hung kikap peh a. Alungthim jan le, Pathen lenggam a dinga kitahna hi ana pachat peh a, ECS staff kithopi lah a record khat na kana nei jing ahin. Pathen in phasan, Pastor project nga ahung kibolna le eu chan in akaidoh in. Ana sei chu, Karbi Anglong Pastor kahol u ahin. Ahivanga chu, ahung lah a chu Pastor Kaipi kiheng a, posting a chu Sungsang la kisol ahin. Asei lungdong kei chu, adeisa hon Karbi Anglong chu kisol a le kimelmu talou ding jeh a chu Sungsang langa kisol ahin. Sungsang a pat in Talai, Talai a pat in Imphal. Imphal a pat a vang chu head office a kikoudoh kit ahitan. Kagel a le, tuni hin damlou veisetna jat toh jongle, ECA in nakingailutna, Pastor dang in ahin copy a, engset theina dinga, pension nunga kahin pachat na ahin. Toh jing lai kisei lai lang nei kibang ji ahin. Hichun kapa Thongkhai ahin, kei kahin, Pa Thongkhai chairman ahin, kei secretary kahin, ama manager ahin. Hung kidom tou tou va ECA a loupi tah a finance kati na chu nan tu. Finance secretary chana kidom doh, Pastor pa chu ahin, Talai area, area jat bil a, Talai area pension chan ka dam sunga sei thei dinga ikoi u Pastor neisun u. Tunia, kin thempu a, hicho seidoh thei dia damna pipa Pathen thangvah in um hen. An neipin jong hetphah lou gam tunia, i u insung kisuhto phat a thuguh iseidoh u. Asei son thei ding tuna mu ahin. Pathen in Pastor khat, houbung upa toh lumkhom dildil kiti tamlou ahi. Hia chu ama um lai tah in, Talai area ahung boi gon ahile, jan khat kaga hah kho uvin. Tuni chan dam ahi. Ngaito a le, i Pastor pau hi midang tamtah agop ding ahin. Ahinla, naote nin tuna thempu a chu kagel a hile, Pathen lemguh na kitol phat a da kium lou ahi. Hijeh hin, tuni in Jajang te nupa hi kangaito in, Pathen in atun lhon ahi. Mi jousen in chen ding kigo uve. Mi jousen idei dei nei ding kigo uve, kinei jou lou ahi. Hinla chunga kona thilpeh kichan phat le ama hung kitol ding ding ahi. Chan chunga thu kagel lai in, Pauboi, tua council a iya kakoi pa in athusei khat tunin kasei nom. He u, ati, ipi ham Pau, kati le. Sum chu na, tukum in hijat lam kati chu hung jing chu la. Hiche chong kati la kachoh jing, in mun khu ja chong kati kachoh jing. Ahivang chapa kinei thei lou ti chu. Pathen thilpeh dang chu chu. Ahinla, keiho lamkaina maman, chate pasal peng jouse, damthei lou phat in kholmun a chen lai hin. Tehse dan dan kei kalam phai a pat an po. Kei jan kote kana control a. Tehse um chan kana tho ve tan mi lenpi phatah chu. Apa, ainu, ipi ti vam bo, khangphei. Khangphei kibol khat chu kana he vong uva, anoiya chu pu kana lai uva. Aboh khum a kan vui u le. Tehse kim khat chu na bol hoi ve ti, tehse lou sin. Ai Pau jong kho kikum lou na kikum sao tama ti uvin. Hinla Pauboi chapa nei ding kidei. Kabol u, kabol chai jing uvin. Pathen lungset chapang cha kei vangin president na president chu iti topi pi u le mi jong kanga ham ngam hi. Akibol bol chu bol na hi. Hiche jou chu hung peng ta chapa len pen hung peng in. Kagel lai le. Tuni hin chan kiti hi anom nom chang hilou e. Nei le gou jong nom nom kichang lou, chapa nom nom kichang lou. Hia hi tunia, ni ning le, Jajang, Pathen in natun lhon ahi, Pathen dalha hi be uvin. Itupa, idalhah teng le, hahsatna gam kilhung ahi. Luikhai a, kaga chen. Bol chu kaga cheng in. Bol kibolna chungchan a chu khang, ipi ti uva mo, khangphei hilou, kemchun. Kemchun a chun tuisa i ompi un kakisil in. Ka kisil lai ji lui khai te bul chu kan gel don. Bul chu hui lang ham ka ta le. Na noi a bul neo that chu i. A le ka neo lai kisei chu la bul len tan. A mi a cheng te chi ro ta chu a mo le le da mi ti pi we. Hi la chu Kuki Society, Haokip Society a lui khai kiti chu ve tang wo tua sil met. Tuna mi thina mun khu. Silu, i chalang hlang jo, sei tul hlang a, sil tul i ti hong ko, lui khai te sil hlat nai chu. Ai va chu gam pam, gam le na ki man thei lo, hichi sil mat, te sing te khoto, sil mat na, va khu sil ki man ai. Hi a chu, vana kona min ho de ti phau la chunga kona thil pi chang ai. Hi chun Pathen in, na dam kum khulon sot sah hen. Na tu na cha kipo a dam dingin Pathen phatthei na bol hon hen. In chena. Jajang a neo lai ni hin khu le a khan khu chu Pathen in amun. Hal cha khat a gol phan a ti pa hi Pathen in mapui jing hen lang. A Jubilee lhon hi. Kum 50 lom dingin, hiva ho jong damna pen, amani nupa damna pe hen. Hichu tuni Pathen anga maicham i sem lou le i kipapi nau hi. Hichun a u ken jong ka kipa vetsah nen, a u nu hung in tin, kipa thilpeh khat pe la phan te. Golden Jubilee pon ho. Jubilee, Golden Jubilee pon. Dan theng la kimu jou lou ta, dan theng kan bol diu hi. Tua hi pon ka silpi jou phat na sei ding hung kipe kit na hin. Kan sei kit thotho te. Tiboljang a Sunday chun Jubilee ka mang u nai le. Papi leader, thusei them tah khat hin. Ama na bol lou man pin. Ama na bol lou chu alunglut lou man ahi. Ahivang mi bol chu acha. Ahung houlim in ahile, ken Jubilee ka bol lou hi dan theng a ka jinei lou jeh a ka bol lou ahi mo ti le. Dan theng lou a jinei si chu Jubilee bol ngam ding kium talou. Kei ka kipat doh kit tan. Hilou ahi. Dan theng a jinei hon jong bol hen. Theng lou a jinei hon bol hen, i kichen ka lungkham som ding la ngai bou ve. Dan theng a jinei alop ngoi pon, akichen u alop me ka tha ti phat uva chu. Ka kho uva hi abol kit ding in nga hung pun be. Asei li doh tai koi koi da. Nga jang lang hung kun khat chu hi. Amin jong sei da tang khat. Thusei them hon mi asei li a, thusei them mi asei hing chu. Tiboljang hoina ka ga he ni. Hia chu. Tuna Jajang te nupa jong hi, dan theng a kicheng ho jong pastor, theng lou a kicheng ho jong pastor. Hia chu New Boljang a jong kum 25 lhing Jubilee, Jajang te bol banga thanom tah a bol dingin Jubilee nia kitep lou le kitem thei lou jeh chun, koi tabang a kum lhing ding dem na le chan thase lou beh a, Pakai in kum 25 damna eipeh a ka chate toh ka dam tia lom dingin i kitem uve. Program abana chena lai utin phat, tuhin houlimna phat khat na che jom utin. Pute phat ana che jom utin, che jou teng le chun, Nu Themkim Vahchoi la sa dingin khatvei ina kou kit diu hintin. Tuin, pute phat a dingin Upa Lamsei ama tunia dinga a inneinu apa hin ama phat kahin pe e. Kipa me, Pathen in ichennau gam chunga bou ta um jongle, chulai in muna Jajang te golcha in 25 lhinna, eiho jouse sah le lhanga khun ihi henlang, a u anao hijongle, itam ponauvin hichan kikhop khom uva, kihoulim thei a ikoi pau pau Pathen thangvahna kahin pe nahi. Kei chu, hiche dinmun a ding ding ahi. Ka kingaito be lou, mi pu kihi jongle, ka chapa hung intin kati. Keini jong hi, ka lung le lhon dan dan chu ka loinu toh. Kei jong adam kang thil kahi. Ka loinu jong hi, akong na chat thei lou a, achan mun en en jeh a kan puisuh ahin. Hahsa tah a kahung khan e. Hijongle la, kipa um kasa in, Jajang te golcha hi. Ichen kal kum 25 mang thei lou jong mi tamtah um ahi. Nangni in chate amu kham kham na tam pouvin. Numei ni le pasal khat toh nangnin hiche tobang phat loupi tah u le nao na kou khom ana. Kei jong nin min pha ho kagel le kipa um kasan. Hitobang phat pha eipeu chu i Pau Pathen ahijin, Pathen thangvahna kahin pe e. Pute dinga hi, tuni nikho hi, akhot keuva kahung valut mai hin, hijongle la, tuni nikho hin, keija kona gasei ding hi, tute thum toh, Nining te golcha damsel a na um uva, tuma bana jong, Pathen in ma na pui jing hon a, inchen lou chen, akhangtou jing a na hon ding hi, deisahna sangpen khat chu kahin pe e. Kakipah in, tuni nikho hin, chanu le aloipa in Silver Jubilee manna dinga kei jong hatmo jong leng kahung jao thei jin. Tuni nikho hin katahsa kahung to jing ahin, imacha imacha jong lap ding ima kanei poi. Hijongle la, tute ho ahin, nangni golcha ahin, Pathen in na umpi uvin tin, damna phat pha, tu masanga sanga hoijo le phajon Pathen in hiche insunga cheng ho jouse na pui tauhen, ti chu phattheibohna a kahin sei ahin. Chule kachate, kachanu khat le kamounu in jong, nangin phat naman phat le phat nahin pe hon in, keinin jong seinom neocha cha kanei hon e ti jin, kamounu hung masan lang. Tuin aneonu hung o, kachanu neonu. Kasei nom e tin sei. Kipa umin Pathen in damna eipeuvin, ka u teni jong kum 25 akichen kum hon mang thei a koi jin, amasapen in Pa Pathen kathangvah in. Sei ding tamtah kanei in, hivang thusei kathem hin na, kan mo sei sei ding. Kei ding hin kakipah mong mong in na. Ka u teni hi, kaboina jousea, tuni chana ama teni hin eikithopi jeh in, ka inneipun eidah lhah nungin jong ama teni eiha boipi hon in. Ahi tia chu themlou sa hijongleng kipa thu sei ding kati a kahung dingdoh ahin na. Imacha jong kape, ahoi apha jong kabolpi jou pon hijongle kakipana jal in, ken jong kanam pon u, Mizo pon, ka u le, ka u teni hi, kan silpi nom in, adang jong sei ding kahe pon. Kakipah e, thusei themlou kahin, kasei themlou nei ngai jong. Thil manlu tah achoi ho jong kipa um in, choi louva kei tabanga hung ho jong kipa um che. Tuni hi kipana nikho hin, kibot jang kei uva, i kipa uva i nui u chu apha pen ahi jeng e. Abana hin, tute mi thum cha um in, amaho jong Pathen in umpi hen lang, tidam ludam pi hen lang, thingphung kikhen lhihset vangin mang nget ngot in hing u hen, ti chu apu keima in, hamphatna, vangbohna, Pathen a kathumpi hi hen lang. Tunia hi pute dinga kipa thu tilou chu sei ding dang aumpon. Lajang te golcha ho jong, Pathen gingin hinkho mang peh uvin lang. Chule, tute ni, numei teni jong, kakhonoi uva nungah khat dana gollhahna bol uvin. Chinu thusei chu imalah jousea kisei le pha kasan. Kahinkhoa hi hitia hi sei. Kahinkhoa Jesu toh kakibop gunset ding ahi. Kajinei na hihen lang ka insung hijongle, koi alunghang lou um am? Nalunghan nau nisa lhum khum sa hi nati banga hi, kalhunna dingte toh kakinah ding ahin hijongle, nisa lhum khum sah louva kingaidam to ding, chuteni hi katup pen ahi, ati bangin, katuteni in jong, mihem sunga hin, insunga kiphun lou, kinah lou ji, um ji lou ahin. Kilungdam mona jong tam e, Christian te hinau toh kitoh a chu, kinah ding, lungdam vahvah ding, khonung lang peh thu, masang lang peh thu seiya lungphat momo. Nining ahin, Jajang ahin, tute ho thum ahiuvin. Ibol lou diu, phat bei ding koncha ahitan. Eiho hin hing hing jeng ding ikigel nauvin. Phat hi hung bei vah ding ahijeh in, Pathen a hinkho theng kitup tah mang dingin, tute ho, chate ho, nabonchauvin kahin deisah uvin, hitobang chun hinkho hin mang tauvin ti chu Pakai mina kasei nom hinte, kakipah e, kei phat chan chu tante. Kipa umin, putea konin vang thumpehna le tilkhouna ahin nei jiuvin, amaho chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuin program ban a che kit utin, tuin vahchoi la khat na ngai utin, na jou teng le phat hin thum ho le phat ong hi na koi khom diu ahin. Phat ong a hi atamjo pi hin, phat ong a hi aban ban a i kilhah diu ti chu kana gel le, ijat ham tah khat jong an thum in, an thum ho jong chu kal lah lah le kan je to to ding hin tin. Ipi hen nang hi jong le, ngamsei thuchih dungjuia chu i che phot hung ngai in tin, thu tam sei hin kei jong ka vat nalai e ti ho chu i het diu hin tin, phat mang nom hi i tam diu ka gingcha in. Hijeh a chu, i program u hi abul a patsa hi hung fel to in, hijeh a chu i chi kal lah chu phat mang ding hon i het them diuvin hetsahna kan nei masa e. Tuin vahchoi la sa dingin, Nu Thenkim Baite ama vahchoi la sa dingin phat kahin pe e. Jaithanem hi o ti Pakai vahchoi la sa. kikhel jing, mihem hin dan hi hung kikhel jing ding, inchen gentheina, thugin kile jing, Pathen telna in, lungmon eipeh ding, simthing pah jote, jouthing pah nante. Ka jachat pi pon, genthei leng mai hi, ka bol ka toh chan, pa kom ka lut in, seiset engkalna, songtan in ka nei, hinkho lam eihil, Pakai ken ka tup jing. Taikhu takhu, theidan kikhel jing, mihem hin dan hi, hung kikhel jing ding, inchen gentheina, thugin kile jing, Pathen telna in, lungmon eipeh ding, simthing pah jote, jouthing pah nante. Ka chol jing ding le, chunglam ve jing ding, lolhin hijongle, vahchoi la sang e, chan chung lung-oi hin, insung nom jong ding, o hinkho puipa, Pakai neipui jing o. Taikhu takhu, theidan kikhel jing, mihem hin dan hi, hung kikhel jing ding, inchen gentheina, thugin kile jing, Pathen telna in, lungmon eipeh ding, simthing pah jote, jouthing pah nante. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin, Nu Thenkim vahchoi la ngaitah a eisahpeh jiuvin ama chunga kipa thu isei kit uve. Tuin phat hin thum ho, khotol nulam ho phat ana pe masa utin, chujou tengle Mamong Tolkon nulam ho. Hiche teni chu hung kijom hon le phante, tun amaho phat hin pe nge. Kipa umin, kei chan nulam ho ti jeh a chu kahung dingdoh lou hin. Keiho chu chanu te kahiu ahi. Kana sei kit lou hin tin. Te, tuni nikho hin kipa umin. Ajeh chu, che a che lou kana. Tuni nikho hi, kipa che le jo a. Ipa ve la sei banga chu kipa mong mong ahi ajeh chu. Tukum hi chin sunga hi kin i nei nei jing uvin. Ava lut jouse koima nunghang jong kimi be. Kipa soh kei jing. In nei ten jong Pathen in phattheiboh in tin. Adam sung hon in, vangphatna toh jing hon in tin chu chang le. In neipa jong, in neinu jong Pathen in akhup le kha kimat hon in hinsah hon in tin. Kin la long ani hon phat jong le chanu te jong hin min phat jiji hon in tin. Amani hin chanu te ho angailu mong mong hon in ka kipah ding san uvin. Ajeh chu, ipu ipa in ana sei chu ama hin neo jo ahi jeh a hi chanu te angailu na hi. Pasal ahi che vang mi upa hin chanu hi hole ati lou ahi. Neo jo ahi numei angailu na hi chu. Amani hin apum tho hon jeng ka kipah ding san uvin. Tunin, keiho jong chanu te jong chun, len hi jong le thilpeh khat hi ka pe nom uvin. Chanu te ho hung dingdoh soh kei uvin lang. Thilpeh u chun chai uvin lang lim jong ga kilau tin. Sei sot le hoi mi mu da de heng lo lai. Hung lo, hung lo. Adang ho nam lou ham o. Ahile, ahung lou ama hijongle, khonung le, khat. Ka dau poi nan ti lou de, sum i tu khom su ke. A sa ki na ve na kan sei. Abanin, Mamung Tolkon chanute, phat na pe jom ute. Amasa in, nikho pha, damna pha, eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi kipa um kasa tah jeh in, mi tampi in tuni nikho tabang kichen kal kum 25 ahilouleh, kum 50 ti ho hi amu nom a, amu phah jou lou, amu achan jou lou ahin. Tunia ka u teniu, ka sopi teniu vin hitabang nikho loupi tah, dam kikim a, ahilou va ahile, Pathen phattheibohna tamtah toh aga don hon hi ka ngaito na hile kipa um kasa in, keihon jong, Mamung Tolkon chanute ka kitiuvin, kiloikhomna neokhat ka kisem uvin, khuti lou va ahile kihe gam talou hijeh chun, kipa ni hen lang genthei ni hijongle, kiloikhom theina ding, kivilto theina ding katiuvin, hitoh kilhonin tunin jong ka u, ka sopi teniu chunga hin thilpha neocha kahin bol nom uvin, Mamung Tolkon chanu ho jouse chu, hung dingdoh uvin lang, amani chunga ikipa nau vetsahnan thilpha neocha gabol u hitin, lim jong gakilau hitin, chule, u te ho jong chun, tuni hi, gari abon jeh in ahilou va ahile, gamsung thu ahoilou jeh hin ahung ding chang jong kahung thei pouvin. Chule lunggel bangin ima hi kiboldoh jou pon, hijongle Pakai mina ini kihetthem diu hin tin ahung khamkham hung uvin lang, ahung khamkham, thilpehna jong ganei utin lim jong gakilau te. Ga opi u na. Ga opi u. Pai den in la wo na. Ahoi thei bia ni ni ka mo. Ahoi hoi lou thu chom hile, tute chate khanga jong kanu le kapa kum 25 hin kichen kal, kum 25 hin maicham asem na hana, kanu te hon eipeh u, apeh u hi ti het thei diu va chu bel kahin chohpeh u hin, Pathen in phatthei boh hon intin, kum 50 jong dam le kipah a mang thei dingin Pathen in mapui hon tahen ti chu, Pakai mina vang iga thumpeh nau hin tin, keiho phat hichan chu hitante. Abanin Kauletthang aman hin mangin tin, chujou teng le Pa Mangthang hin jom pai le phante. Kipa me. Damna piu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi Jajang le Nining Pathen phatthei boh channa hon kum 25 lhinna Silver Jubilee aman hon hi. Kaven kahi le naote hina jalin kin jong a u khat hina jalin kakipapi honin. Chule Silver Jubilee mai hung hilou va kin jong tup ta lamdoh honna, in lamchai, in alamchai honna, Silver Jubilee chan gei program hi chan gei program thupi tah aman hon ahin. Kei le kaneipin jong kakipa hon, kakipapi hon e ti vetsahna in pon khat chelpeh hon in kate. Kaloinu hung intin pon khat chelpeh hon in kate. Nining ho, Nining le Jajang hung intin. Amasan nikho pha damna eipeh uva i Pau Pathen chunga kakipana kahin phongdoh in, Pu Khaipa vin, khoni anei, lolhing tah anei, ama jalin Pathen kathangvah nahi. Tuni nikho hin, kanu lampa, ajinei kal, kum 25 lhinna muthei a hin koipa Pathen kathangvah in, kani lom teni jong kakipana kahin phongdoh kit nahi. Kagel in kangaito in, keini jong hon kana man nom hon, ahivang kaman jou hon lou chu. Neo lai kihetona o ba sum ti dan ahi. Tuni nikho hin, amani jal a hilai mun a ding thei a kaum jeh in, damna eipepa Pathen kathangvah kit in, amani jal in kakipah dehset in ahi. Kagel jin kangaito in, hinkho chomcha inei sunga hi, kipana kin jong hi nei ji ngai ahi. Ahi jong hi kana gon hi, kagon hi lhung jep lou kahi tan ta hi. Kum 50 hi kana dam a le kan man thei ding. Kadam thei lou a le kan man hon lou ding a. 25 te ka over. Ti dinmun chu ahi. Nangni in aphat cha nakiman thei hon na, namu thei hon hi kakipapi hon hi. Seidoh na dia kan sei thu bou e. Eiho lah a hin, i society sung uva hin, Haokip nu sung kiti hon la ka Pu Khaipau hi thusei a thi mi. Ka chang kisung lha ba sa. Ti po chet chet nin na. Upa khat ahi na le, mi pupa, ka pupa ahi na le, ka ba a cha. Chunga kipana ahi, ka pu kit ne. Khu jong hi, pute ho hin khu sim le lolhing chet chet un. Khulanga khu kisem, Pu Paukam khu ahi, chule Pu Henkhun ahi, khu thah asem ho lolhing chet chet kei in khu tian asem ho khu la. Dong cho cho jing ahi. Ka hi la hi le, khu sem sem jing ka pute apha. Jong ka ga seidoh nom e. Thudang tampi kisei pon tin, asei nom jong um som som le hen kei jong chu nin muda kha diu ka nin cha e. Ka naonu Lhingboi hung in lang, hiche lang ahin. Ama jong chun ponsil khat nasilpi nom e. Na. Kihon jong, kihon insung jong, kahin kipapi mong mong uve. Bel jong hi, bel mai mai kachoh hilou pi chu. Akhot uva kilha, company a hilou, akisem ikhat ho khu. Aman tam ho khu, 5500 kan. Kum 50 dama nahin man thei hon ahile, khap som jong ichoh nalai. Ijang chun. Kinepna hung hung di hoi kasei lou, hung di hung vo le. Chi, keini dong hon kati na. Aban a sal kit utin, houlim ho jong athem in, second session ahung bang thim tan. Ahi jongle, aban in, Upa Bol ama phat kahin pe in, chujou teng le, ana mang dingin, Bete nin, Upa Bol jou le Bete nin hin jom hon le phante. Kipa um e, tuni nikho Pathen in dam a eipeh uva. Boina umlou hel a, hilai insung kin, mang thei a i umnauva, amasapen in Pathen koma i kipanau i lhut uvin ahi. Eiho toh thei, bol thei aumpon, Pathen in damna eipeh uva. I program ho hi i dalto thei u ahi. Thinglhang a ka um in, hilai insunga, Jajang le Nineng in, ka ji le chate jal in mopohna eipeh hon in. Khohtah a gel, khohtah a chu janlhah a khojin kona chu kan dal lut ahin. Ka lal behseh in janlhah chun kihouna jong, ka lunggel jong ka seipon, ima jong ka seipon. Agon gon u chu jui ding ahita. Toh ding ho chu tu jingkah pat na hi ka kihol a ka toh ahin. Chol aum thou ve. Ahinla amanin vang mi chol lam hi hon ponte. Hijongle kipa nikho ahi. Pathen in damna peh hon a tuni nikho a kichen kal kum 25 lom thei a damna ape Pathen ahi jeh in, i Pau Pathen amani jal in thangvahna ipe kit uvin, eiho jouse jong ibonchauvin kipah uvin ahi. Avangphatna hon chu ipi ham tia le, tuni hin, pindan a dan theng a na kicheng hijongle, asakhi teni ti le hen, numei lang hin, pasal lang hin, ani ni hon a damna toh kikimsel a tou hi Pathen phattheiboh achan nau ahi. Abana anina a, hiche kin na ana tong a, Reverend Khamphukai ama, tuni tah aman chua hi ni phat hoisel ahung la a, Chuche bana achenna jol a, haosapu in toh a up thei a, mipin toh i up thei u hi. Pathen phattheibohna chang, chungnung pen chang ahi hon ati hi. Kaga phondoh hihen lang. Hitoh lhon chun insunga chanute ahin, atu acha ahin, abe te ahin, koi hijongle. Insung kailhah akingai jouse te, akingai jouse hi. Khotona le lungsetna in Pathen in alungsoh hon a, tua sanga hoijo in pan alah hon dingin, phattheiboh hon hen lang, kum 50 lhinna jong damin mang hon tei le ti hi achaina asei nom u ahin. Hitoh lhon chu tunin kakipah lheh jengin, pe jou ding le, ahilou le, akilom tah bolpi ding hi imacha kanei pon, janhi a kahung lhun ding chun phat dui din. Kanu hung in tin, kenin jong kipana jal in, kum 25 kichen kalhinna in pon hin silpi hon ing kati. Kipa me, ka phat u hiche chun chai ta ding kati. Abana dingin bepa. Hung chom chia ka mu le, ka kihung tu thei lou jeh in. Tu hin. Ai, ai. La sa lang ka chan na jin thu na ha si pon ka ting. Kipa vetsahnan keini jong. Bel khat. Kanu hin chai in ken hung pheng kati chu phat chai na tante. Tua sei tua jou jou sei a hung lhun a pat a bial ipi ding kati hin. Ama sei dan chu ken kahetsah lou dan a sei chu ai. Bete ni hung dingdoh le sumang lila toh hung kilou kit in. Ipi jongle, ban a che kit lai ute. Tuin, phat hin thum ho hi, amin dungjuia kan kou ahin, phat hin thum lou ho jong phat kan pe thotho ding ahi. Tuin ipi jongle, Pa Henthong, ama phat na pe leu hen phante. Pa Henthong in phat an man chai teng le, Pu Demthang M Phaijang, ama phat jom ding kan hetsah e. Pathen aphai. Tuni Jubilee mang thei a, mi hijat lai kikhop thei nau hi. Pathen phattheiboh jal a, Jajang teni kum 25 Jubilee. Himan hon kei jong kakipah mama jengin. Amasan kei va thusim themkhat hin sei lang. Kei mi dammo kana hi. Kadammo lai chun U Lamsei in, nang jong hi cancer a thi ding hitai tiuvin nana hing nalai em o, ati. Kapu pa. He pu kana hing nai kati. Ai Pathen jal in kahung dam in. Tun jong cancer ni kajen thi hon ding, hing hon ding kahe poi. Hitabang chun keiman mi akham kham in, numei natna hi o le, chule tahsa dammo hi kajen jin le Pathen jal dam chu tam thouvin. Ahin Pathen eipeh thil khat hi kangaitun. Pathen thilpeh hi ipi ti lou kisutu a mi ho dam thei dam keima kadatmo ji. Tunin kachate ni, tuni a Jubilee man hon chit kam khat beh kisen lang. Amani Pathen phattheibohna hi kagel a ahile, hitobang lolhing tah a tuni a amani mang kasei thei nai. Pathen in hinkho kichaisa Henthong chu koiman hing e ti, hing inte tilou hi. Tangka ham koi kisuh ji lou hi. Pathen in tuchan a kum 70 kaval tan damna eipeh hi Pathen kathangvah in. Amani jong Pathen phattheiboh channa jal in Adam kum hon Pathen phat sotsah hen lang. Kanu hung hen lang. Haokip pon bong asen pi kha kasilpi hon ding. Pathen phattheiboh chu adam sot hon ding le avangphat tate jong lolhinna nei theina dingin ama hung in chu kaphat hichan chu tante kakipah e. Abanin M Phaijang Haosapu. Hepa koma kana tou jeh a chu kei jong chomcha khat kan man ding ahin, phat pha eipeu Pa Pathen kan thangvah in, tah chapa U Henkholet chapa Pa Letjang tunia kum 25 tah lhinna. Chahin le, ipi kiti ham, let, ipi tai. Let ning kiti hai, chahin na kijih in, ama, ha? Let and Kim. Mani, ipi ti ding ham, mogop ti le la hipon, alhinna iti uvin, chea kei jong kahung lhah thei jin kakipah in, chea chun in kou dan hi, chea program na mang mang jing uvin, kei hi in kou kou jing dan ahin, khat ni cha kahung pon, ahile tunia chu phone in bol kit uvin, phat kipan ding tai ti le, kahung kigong kit ni na hile, macha jong chu kan kichoi thei pon, kakiphalam lheh jing in, warning kamu ahin kei hin. Tunia kahung lou le hin, kanaote hin ibol chah hon ding het phat da chu. Tunia kei jong kahung in kakipah in, kanu hung hen lang. Achun kachapa jong hi kamu nom in tunin, kachanu teni chu amani hi mo lhah phat le kakimu diu tan tin. Kachapa hung in tin, anu le apa hung in tin, sa-o kha khat kaga opi nom uve. Chuchu tunia dinga kakipana jal hon a kan bol thei sun hon in tin. Kanu in ngo ngo in opi le kipa min te. Kipa me, Pathen in damna peh a, kum 25 lhinna kagel in le tuni hi, kipana jal in, lentah a kibol le la, akhup mang kei ding. Ahile pon kipe kit le la, mi akhop doh pei kit ding. Jingkah lha a mi akihon na ding, kanu toh kagel in, kanu hung dingdoh hen lang, kipana jal a hiche hi, aphat sah a mi ahon doh phat le, hiche hi, kum 25 kalhinna tia, ageldohna dia kan sohpeh u hite. Abanin Pa Henmang Mongken Haosapu phat kanpe e. Noin, pon chun chai in lang, pon chu gasilpi tin chu choi ni phat chai nai tante. Kipa kasan in. Hiche pon hi phattheina kabohna hintin, bon hung um vang uvin, bon um hile, chusanga hi themkhat phat ding kile le kati le, um phat a um kan kila hin. Kipa kasan in kipan nge. Abana phat hin mang dingin Nu Mercy. Pa Thenlal Inneipi. Aman phat hin jong le phante. Aban na chena lai diu hintin. Tu chana chu kin jong phat kamang nom e tia a list hin pe ho chu hiuvin halkhat alop diu si chu chai u hin. Tua hi neo khat alungning diu sisi phat ipe diu ahi. Halkhat alungning diu sisi hi phat anop chan chan aman thei diuva phat kape got ahi. Hijeh a chu tua hi koi tabang phat kaman nom e ti um ahile aban bana hung kilha dingin phat kahin pe uve, hiche ti umlouvin. Min khum le khum lou thu kan sei got le, kahung din got tan, conductor pan hoisel in ahin seidoh tan, hin sei be la tang katin, kipa umin. Tukum hi kum phalou tah bang jongle, gal le tol u toh. Ahinla, eiho khosunga dinga iga ve na ahile, kipa um tah le lolhinna kum tah danin akilangin. Tunia kichen kal kum 25 lhinna Jubilee man jong hi akhatvei na hilou, khosunga jong vel jat khat na hitan, kipa um lheh jengin. Chulai lah a chun, tuni nikhoa kum 25 chan kichen kal iga man thei nau. U Teddy Letjang le U Kimneining, amani hichan gei hung lhunna khat hi, tuni hin milestone khat hung lhung nei lhonin. Hichun Pathen in another milestone, kum 50 chan beh neihin mu theina ding lhonin, kei le ka insung miten jong kahin kipapi uvin, Pathen in phattheina boh hen. Ka kipanau vetsahna in insung mite ho thakhel in ken jong pon khat nahin silpeh lhon nge. Abanin khotol houbung ho phat napeu te. Kipa umin, Pa Letjang le Nu Kimneining, kichen kal kum 25 lhinna. Houbung hon jong kahin kipapi uve. Phat akino jeh in, houbung minin, kum 25 lhinna, Silver Jubilee aman lhon kipapina le, mabana jong Pathen panpina, puihoina, a insung uva chan theina ding houbung minin, pon khat secretary pa toh silpeh lhon kate. Kipa umin, topic kibang chet ahin, kisei hijongle pon isilpeh le kichai jeng. Keihon sung jong kahin kipapi uve. Keiho insung in jong, jolte ni ngailutna le kum 25 chan kipapina le ngailut vetsahna pon khat silpeh uving kate. Ken jong kakipana jal in keiho insung mi in jong pon khat hung silpeh uvinge, thu tamtah kahin seilou ding ahi. Keiho insung min jong kum tamtah kithang leuva damna anei lhon na dingin thangnang pon in. Hello. Thusei ding kati le, kom talou jeng sa sei pu ding, kipana jal a, ipu kasilpeh le te. Aban ban in hung kitol nalai vo. Akit lang lang le gam khantou dungjuiya online a ibol diu ahi. Phat jong kachang man lal ding chet in, eipe hijongle kipa thilpeh kanpeh masangin kipa thu chang khat chang ni jongle kansei nom in, thuboi lai hijongle Pathen in damna eipeh uvin, hitobang phat ho muthei le ting le, U Jangte ni jong kum 25 chan Pathen in kichen kal anpui hon a, hitobang phat eimusah uva Pa Pathen ahi jeh in, Pa Pathen thangvahna kahin pe in, chule amani chunga jong kipa thu kahin phong in, ajeh chu tulai mi tampi in hitobang phat te ho hi mu nom a mu thei lou tampi aum in, hijongle Pathen hatna le Pathen ngailutna ho songpuma kal ason hon a, hitobang phat ho hi kipah tah a, hitia hi khosung mi le loi le pai te ho toh mangkhom thei dinga phat ahin gon hon ho chunga hi kipa thu chang khat beh hijongle, kamcheng tah a kansei nom ahi in, eipe hijongle, naote ho ijat ham khat toh kahung kalson u ahi in, nangho jong hung un lang ban ban in, ima hijongle, kanpoh ho hi kipah tah a neisanpi diu ahi ti chu kipa thilpehna kanpoh u ahi in, heu Alex teni song diu lai. Naote jong aban ban in. Nge nge na jong hung a. Kipa um e, naote aban ban in hung kitol. Aban umlou tam, adang umlou tam, ichaisah u tam. Ichaisah uva ahile, tuin vohpi thani nei nei dia phathei diuve ti chu kan bol ahin. Kaloinu hung dingdoh intin, keiho insung min jong kipa vetsahna in pon khat ga silpeh uving katin. Chita lhon chun tu chunga palainu jong hiche keiho lah a chun hung jao tha le phante. Kipa umin, thilpehna phat sunga itiham khat na ape man lou kha mu jongle, akal lah le kihetsah thei u hintin, program che jing lai hin, phut khat chu chaidan a chu kahin sei vangin, kiphat lam lou dingin kan hetsah uve. Tuin, thilpeh hinpe ho jouse chunga kipa thu Pakai minin kahin phongin ahi. Tuin ipi hin nang jongle, kin neipa, Pa Letjang, ama phat ana pe leu hen phante. Amasan, hitabang phat pha, phat hoi eimusah u, i Pau Pathen thangvahna ipe masa uvin, chuteng le, tuni tarik 19 hi hitabang hin boina hahsatna ana um inte tin jong ilunggel a umpon ahinla. Boina hahsatna ho igamsung uva tampi um jongle, eingailu a, sah le lhang a, jet le vei a, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho, mi hijat te ho, le khosung mipi te ho, tuni phat na, keini imacha hi hon hinting, gate bilbal hon jongleng, nei ngailutna jal uva hung kalsong ho jouse, kajana salam kan pe nahi. Alangkhat a, itiham khat kigel henlang le, kabe pan welcome speech iti diham asei pa chu, ahin khel ham nati mai thei u ahin, ahipon. Kan hap be jo ahi, kipana pa chu. Chuteng le, Khusen Dolin, kou le, kou Khaipao le kou Chinkho ahin, chuteng le anoi doh a Semang Pachong ho ahin, houbung sunga houbung lamkai ho le houbung mipi ho jouse nahiuvin. Nangho jouse le ahung khom ho jouse jal a hitabang program, keini chu kum 25 chan dam hon jongleng, nangho jouse hi na umlou uva ahile, lolhing lou ding ahi jeh in, alolhin theina pa hi keini jeh ahipon, nangho jouse jal ahi jeh in, nangho jouse chunga kipa thu kan sei kit in, chukit le, isei got nai le, sei ding atam in tam in, phat hi la akino mama jing tan. Kino henlang kino hih jongle, ana ngah ham ham u hite ti chu, kahin tepnau jong ahin, kipa thilpeh neocha cha ho jong hi kahin bol tha nom ahi jeh hin, phat hi hung sot jep mai thei ahi, sot jep jongle, tuni nikho, kum 25 chan Pathen in damna eipeh pa hi kasumil poi, ahivangin, mipi ma-anga hita man ding pa hi kadet thei hih deh kit jengin, agucha a insung kona hi, Pathen henga kipa thu sei ding ti pa hi kin katup ahin, ahivangin, kachate hi anom hih kit uvin ahinla, amaho dei pa jong chu thil selam hi henlang le chu thil chu apha cheh ahi jeh chun, kanel thei poi, chukit le, tunia kakivonna jong hi, ijinei masang igolhan laiya chu, vei khat vei ni tou chan kikivon kha ahi nan, ahijongle ji kanei jouva pat tuni chan geiya hitobanga kakivonna hi, tuni hi akhatna hi nalai ahi. Kakivonna ji maimai a, katou hi hahsa kasa ahi. Kalalna hi kakivonna pa ji ahi lal kahi. Ahijongle la, ima bana hi, idam sunga dinga hitobang nikho khat, nikho loupi ahi jeh a chu, hithei himo a chu kaput hamham ahi, hah vang chu hah lheh jinge. Kongbul chunga pasipa khun hah asah ding, nung masah ding vang kahepon. Kei vang hin hah kasa e. Hitobang a kikivon khalou, i title, iti ding, i degree toh jong, imacha jong umlou ahi jeh a chu, akilom poi tia hi kakilah dan ahi. Ahijongle hiche lang chu hiti chun um tan tin, kum 25, inupa, eima nupa damkim pang chu thil chom in kakoi in. Ichate jong hi tam hijongle thum ahiuvin. Ajinei jong aum naipouvin, dammo veiset hahsat jeh a vangsetna, ina, ideina hipon jong akium poi. Hichea chu kagel ahile, Jubilee hi keiya dinga Pathen in kipa nikho ni loupi mongmong dinga eigonpeh ahi. Midangte ho kaven, eima nulam sanggol kah jing nga jong hitobang hin nupa damkim lou akium tan. Hiche ho jong akilainatpi in, ahile hiche lang ho thu chu kiha sei hen lang hile, ei jong ilainat tin, isopi unau jong lainat ding ahi. Ahijongle hiti ho ijakai hi ive in, nikhat, hapta khat, lhakhat, kum khat, kum 10 jong hilou, kum 25 ahin. Hiche kah lah ho ahi, mite ho hi ivetna hile, vangsetna toh a program kigon lai jinga jong, kichenna kin thengte ho mang man louva, mang a jong, jan khat jan ni cha jong che man nailouva, akhat jo sangsang hin khomol lim ho ingaito ahile chun, ei kum 25, ei amimo penpen, tahsa jong, lhagao a jong, amimo penpen, kum 25 Pathen in nupa le chate damkim a eimusah hi, kakipana jal a chu hitobang program hi iman u ahin, chuteng le, ajouvin Pakaipi in ahin seiyin, keiho jinei masang khut khat phat khat na ding hin pastor ho hi Talai area, aman ahin ngaichatna lah a kahin geldoh khat chu ahung nung umin, tunung hin ken kanung geldoh tahin. Ahijongle la, ama phat masang hin 94 5 ti lah a kon hin, ahi khamkham chun, ti lai chun, asei bangin YPF ana kitin, Youth Prayer Fellowship ana kitin, Pastor Hemngam in ahin poh khang a hi keiho hi, themkhat hung kidohdoh jep khang hin tin. Pastor Hemngam hung kichai jou hin, kum time hung kichai hin Pastor Khuplam, Kamkeilon a kon mama hin, Pastor Hemngam chu ahile pute pate ja in anung kajui uvin. Anina a chun kei keu kahipon, keiho phat laiya keiho khoa ana chengkhom nunga gollhang ho chu. Abanin Pastor Khuplam, U Khup ahung hi kit in. Ama chu ahile, a pastor hi lam jong, aman hepha nan tin keiho hin kahepha ji pouvin, loi le pai bol in kan bol tou uvin. Abana chu Pakaipi hung hi hi ahin. Ama toh chun vop chu kivop behseh tapon. Ama jong hi ase hih nama uvin, mi kam tam lou ahi na. Pastor Khuplam chu ahile, mi kam tam ahi jeh a chu chapang hon kingai ahi na. Pakaipi hi, thu aseisa vel a sei behseh lou mi ahi jeh a chu kinel mang lou chu ana hi ding ahi. Ahijongle la tuni chan a ama jong damna Pathen in ana ahin pe a, hiche lai mun a, avel a, vangthumpina ihung nei thei ho jouse jal hin, ama chunga jong kipa thu avel in kahin sei kit in, chuteng le sah le lhang a, loi le pai, sopi u le nao, kakou ho hi, ahung jong i um uvin, ahung lou jong i um uvin, ahung lou ho chunga jong kakipah thotho vin, ajeh chu aboi jiu hi intin, ahung ho chunga jong kakipah thotho vin, chuteng le sound lampang jong hi, kei chun neocha khat hi, Hiche kol kah hi kijakham ding hi kangaito ahi. Ahinla jan lha chun kakhai pau anom kit tapon, ikhelpi kit tan. Ipi jeh a chu sasa kimang go a chun. Agina jing ding chun nasei be be ham kati in, hiche va chun. Ahung in holpi lele kit, akoi chunga jong chu poi. Kajolpa chunga hung chu kit lele in. Ipi jongle kajolpa jong hi. Ken amin kasempeh na hi. Mang jong mang thei pon tin. Inampi uva dinga hi. Nampi pu tun khat ahi ti jong hi. Aphat seh a, katahlah nom khat ahin. Kipa um lheh jenge. Ama jong kum 25 keu hilouvin kum 50 jong hin mu hen. Hiche phat le chun ama hina jongle, ama sound system jouse man hi Pathen in damna eipeh a le kei jong lepeh nge kati ahin. Ga totna tabang a kasei hin tin. Phat hi kino jep ta ji hin. Sei ding ihet lou ni kikah in ito mun a igel jouse jong alen mang thuthu in. Ipi le. Kipa thilpeh neocha cha hijongle kahin bol nom ahi. Tuni nikho ding hin, amasapen tah a kahin pot diu chu ahile. Akhatna dingin, tuni nikho dinga kin thempu a ihin panpi u. Ka Pakaipi, Pastor Kaipi eidin le a inneipi, kanu jong hilanga hung henlang, kapa toh. Dilhap cha cha hin le kahin silpeh nom uve. Ipi le, hung kigong phal jep jep hin lang. Ajou le, ivai gei uva, inipi ho hin idalhah soh kei uva hile. Yen hon, hon ni elo vang um ding e. Ya chu chi thei le mo ngai e. Kana kichen til hon a pat hihen lang tuni chan gei a hijongle, eina dampi hon nalai jin palai teni, Kaulhai lam ahin, katupa le let nai hon in, nangni jong hung ding hon chun kipa um inte. Pu Lalham hile, jan thinga kichen ho joh hi Pathen gop joh ahi. Mipi hetna kichen ho khu, houbung dan thing joh ahi bou ve o. Kipa chu, hijeh a chu, jan thinga kichen jeh a, Jubilee ho go, Diamond ho, Golden ho man lou ding kiti pa hi bol lou ding ahi. Abanin, ka pu Lamsei le a inneipi ka pi Lamkhochin, nangni jong hung dingdoh hon in lang. Ol ol in hung hon in lang. Damlou kithumna kahin bol hon ahin. Chuteng le aban ban in toi kit u hitin. chunga hung pen. Dan live video hi pha vet na kin pha na. Kipa me, abana ina kiginpi diuvin, khotol la dinga, Upa Doujang, Kapa Doujang, ama hile langa hung dindoh pi le kipa minte. Ai lom khat le, nabon uvin nan kou jing uving kate. Upa Doujang, Upa Hemkhojang, Upa Mangkholun, Upa Nu Ningneilhing. Ti thing jong ilanga hung in tin, Upa Pu um ta hih jongle. Nangho sakhao ho chu ahoi poi tina ahipoi. Bible napohna thei ung le nana kipoh ding u. Bu napohna thei ung le nana kipoh diu ahitai. A pension ho a dinga, a pension lopna le lhahna jong hin tin, atong lai ho a dinga. Mabana, seiset jouse. Hiche sakhao hin adol soh keina dinga present kahin bol nahi ve. Pate ho, houbung upa ho, ajeh chu. Nangho lo ding hi, leiset na hi, seiset ahi bou ve. Asei da ahi. Kipa me, ajeh chu mipi lamkai kiti hi, koima chan apachat lam jong kihe khapoi. Tuin abanin, mini hung lau ha. Abanin, ana chal kit nu hitin, Khotol haosapu Kaokhaipao le a inneipi Kaochinkho, nangni jong hilanga hung dingdoh hin kipa minte. Nahon jong phattheibohna in pon um le bel, peh thei khop, silpeh thei khop, nei silpeh uvin. Kiphat lam um lheh jengin. Ahijongle la, keiho inkoin jong kathei khamkham uvin, damlou kahin kithum nau ahi e, kahin thilbol ho jouse hi. Abanin nachal kit u hitin, Kaohenmang le Kaoniamtinlhing, Mongken haosapi le haosapu, nangni jong tuin hilanga hung dingdoh hin kipa minte. Abana, eina kigonpeh diuvin, Kaodemthang le Kaoting. Kigongsan lam han chun kipa minte. Abanin Kaodemthang le Kaoting. Um han lou ta. Um lou he ting. Pon chu silpeh uvin lang. Asilpa chu silpeh uvin lang. Tua, kathang hung lang a. Ngo. Ajouva Kaolet nei in, upa ho sangin neo jo i ngailu e ti pa chu kan hil chet ding hin. Tahi, ka upa te ho sese pon kan silpeh lou nahi tu kal le. Numei ji nei doh ho. Ana ngailu dom dom uvin. Aman nu ne no nahi uvin. Neo jo hon kine phalou ahi na. Ya. Tu kal le. Aman sang uva tamjo sulut jong leu chun, keiho sangin ana ngailu cheh uvin kan ti nau he. Kipa me, i tot la nu me ti thu ahi na. Tuin kapa Henthong le kanu Helam. Kapa Thong le kanu Helam. Kapa Thong jong hi avel vel a thi dinga na kigong ahin, ahinla tuni chan in i thipi deh pouvin, kipa um lheh jengin. Amani hin Jubilee aman lam hon jong kahepon. Kapa te ho, kanu te ho lah a kingailu pen a kahet chu amani hi ahi hon in. Kakipah lheh jengin. Golden jong hi achop khal hon kit ding ahitai. Ahinla amang hon hin, diamond anga got hon hinte. Amani jong, hiche toh lhon chun diamond mu teitei dinga pon kan silpi kan vepi u ahi. Ipi le cameraman pon. Hilang chu kan vet khal khal lou jongle. Langa ho kigol tu khat la nan kap jing ngai. Kipa me nu. Hilai chu kapha ahitan, Pa Henthong. Tuin, kanu Ninglam. Kanu Ninglam. Kapa Lenpen u, inneipi. Kanu Ninglam, hilanga hung o. Hoilanga che ta. Hung o, henu langa. Ipi le. Nakhup le nakha kimatna nadam thei dinga kavepi hon nahi. Abanin, kanu Khaining hi, hung heng lou ham, amel hi kamu kai hin. Tuin, kanaonu Chochong, Lhaineichong, na u in pon khat silpi ding nati in. Na u in nasuhmil thei lou nahi, ajeh jong chu asei deh pon ahinla. Kakijam ni jan hon ahi. Ama hin, kanaonu hon hin, ihung thahdoh hon a. Aka le chi, a u nu hin tuni chan a suhmil thei lou. Ijeh a chu. Pai. Hiche phat lai a chu kisei doh le dan pua, hou lam pa ka koi kit di jing a chu kisei doh. Vangphatpin, i sopi le lal tah hung kicheng in ama jong. Chanu chapa tampi anei hon in kipapi um lheh hon e. Tuin, kanao Seilal le a inneipi Thithem, nangni jong hung hon u langa. Seilal le Lhingneithem. Keini hi, phungchom cheh kahi hon vanga hi, sei le in kibang ahin. Kapute ana hung khosa, ahung seilen kahi hon in na. I phung i chang achom ahi vanga chu, ama insung dinmun hen lang ei insung dinmun hijongle, akhoh nalai a hi, insung dinmun poh a, i poh a sei a, i sei thona kan jong um ahi, ahijongle la. Um hon lou na. Aum um chu hin kaidoh uvo na. Abanin, kei ngaito dan a hi, tu chunga hi Jubilee ahi jeh a hi, chenna jol jong hi intin, houbung upa ho phatbol ding, Golden Jubilee imuna dinga hi amaho jong hatao a hung tao diu katin. Pastor inei sunsun ho hi, Golden Jubilee phat le, kipa thilpeh bol ding ham kati le. Ani tah a hung kikim hon jeh hin nommo kasa thim hiu uvin. Ahoi tina thu ahipoi. Nangnin jong Silver Jubilee naman hon phat le ni suhmil hon nalou. kan pe nai hon e. Amen. Abanin, ana che kit le tin, naote jong hi, nu lam jong kahe hon in, sopi Thangjamang le aloinu Neiva hung dingdoh hon o. Ajeh chu adang dang jong chu kibol nom nai in, ahijongle tuchung kin ahin, amani hahsat lam jong ging louvin, ijat ham tah khat hi lei kithopi hon in, ahipoi mang, iba kilo ding ham kachang in, pu thei dan dan pu tan kati la, lhise uliu kit in. Ahijeh chu, keinin vang, keini Jubilee het jing na mong mong in, amel chih hon dingin, kan ti hon in, ahi kham kham a kahin bol hon ahi. Apalai pa hi katupa ahi. A figure jong lhingset, mi melhoi tah ahi. Abanin, kanu lampa Mangthang, nang jong hung dingdoh le kipa minte. Hoilang gei, hoilang ni gei tam. Ama jong hi chenpi ding bei a hausa khat ahi kit in. Amlou le aban na che pai pai jing in tin. Tuin, ka nukha ding. Chi nukha ding le. Tuin, hung kigong kit uvin lang, Saron Phai Haosapu, Minthang le inneipi hung dingdoh pi le chun kipa minte. Ave tho ding ami u le na kisil khom man de hi. Abanin mama le inneipi hung dingdoh no. Kipa mi ang. Tuin, ha? Nang hung dingdoh jing le va. Ai, pi mi pam lou na mi na khel thei lou le kho ta ji kinei dam. Kihom lou ka, kiho khel ding nahi ji va ta boi nam poi. Alunghan kha le kin chi tham ta nge o. Abanin, Pa Minthang le Nu Lalam, Nu Lamsi. Ama jong hi kahet khel lou vai la houbung upa ti dam, het deacon ti dam khat ahi. Kipa me. Ni hung lhahpi jal uva kipa na hi. Akibol lou ho jouse hi, akibol ho sanga loupi jo ahi ve ti hi, ni kigel kit diuvin temna kahin nei in. Abanin, a inneipi chu la um ham um lou ham kahepon. Pa Thanglal Mongjang. Pa Thanglal Mongjang, abana, Pa Paulun. Abana Pa Paulun. Hoilanga nam ham. Ngano. Kipa me. Abanin Pa Hulun. Hoiya nam ham? Ngai ta. Abanin Kaojang Kam teni jong hung dingdoh un, kipa um inte. Iham ta, Becha tenin pon sil, pon pha silpi dia nei hon lou jongle, amani a hin sut ta ana nopi hon jing de hi. Hoilang gei gam u ta. Ami, no, dam sot ni. Abanin Nu Thimkim le a inneipu Lalcha, tunia jailai eihoipi u. Achaina pa hi kilom de, kilom lou, hung jing hon akhoh poi, asei ta kakop de. Kilom de, kilom lou de ham chu kahe poi. Athumna pa hin sah dinga kadeisah chu. Kahinkhopi hi ti khu na. Nal nasah uve, nal nasah lou ham tuni khoa ding chun kahe poi. Kahinkhopi hi kangaito to le ti khu. Athumna ding kahin koi e. Ajeh chu kum 25 chu hi iti lou le kingaitona ngan hung kihi ta mai thei jeh a chu. Ya Kim, Kim, ichi to. Niau ta ta kan pi ta. Am nei. Ai poi, kei hi langa hi kanop nop kan sei vanga hi langa pi doh ding chu um nalai hinam. Ikija mat ji lou lang boi de. Tuin Pa Boijang le aloinu ti diu ham, aloipa ti diu ham. Pa Boijang, kajolpa. Umlou na. Umlou le nang beh chun nahung a pha chu la. Ajeh chu akiman man in ibol jing lou le. Abanin. Ama chu pi phot nu, kajolpa umlou pa chu kipi a, pi a kana de ham. Ama umlou chu themkhat sum asiah mi kiti e. Tuin cameraman a eipanpiu, naote ni. Hilanga hung dingdoh hon o, Isaac le aloipa. Tunia hi nangni um hon lou le chun kum nasea. Ikap ding di hilam balang kive ji. Tua hi ijih lou, akijih lai hin adang um tapoi na. Hai um kha hijongle avelin kijamat kit utin, ahinla hichea kaga seidoh nom khat chu, houbung te in phattheibohna keu hilouva, kipa thilpeh einei pau hi, ken jong bolthei, keini nupa imacha bolthei tohthei kanei hon pon. Haokip khonung lim a kihi ba, hi ba kihi lo ham na. Ani khoa jong chu themkhat le kilimdoh la phachu mi tin kila ingting. Houbung program a hin Christmas committee a khun kum ijat ham khat chu kahung pang in. Houbung bel khu haosa tia hi kilah be be jing in. Hiche kilah be ho lah a chu khat beh akingaijang theina dingin, tuni hin athil in la um hih in. Kanu lam pan in pi khu hin le pi jing ding chu lam a um pet ta jing anu. Anu thei kit hin. Kei jong lhang hoi langa ching ting jing le, houbung a di mong mong in, kum 25 chan dama Pathen in eipui lhungna pa het jing na dingin, houbung mipi in hetpi jing na dingin, khap 9 hidem, khap 10 hidem, hiche teni khat sang sang vang chu akilom ding khat chu keini nupa in jong houbung te tuni hin akichai nailou pa chu athu in present kahin bol hon e. Houbung lamkai ho jouse kahin anga kahin phondoh ahin tin, tuin ipi hile, kei phat kan la sao behseh tan, kiphat lam um in, kasei khel, kasei lhinglel ho jouse, Thangsei ni tah toh kibe ahi jeh chun, amanin po jong po lal lhon pon tin. Apo lal kha lhon amani chunga chu tan tin. Amani kahin notdoh khum tai. Achukit na dingin, achaina penpen a dingin, ka u te ho thum jong tunia hi athum tah uva kisuto ahi jeh uva chu, seikhel bolkhel toh bangkhai ho jouse, amaho thum in, hiche chu nabolkhel le, ahin ti teitei na diu nong tepna kahin nei e. Nahon haitah a najihpeh lou jeh uva chu kijih lou lou hi kahin hai khai. Tuin Nemnei pa chu hung tam. Ilanga hin sol uvo. Abana U Thenlal. Ama hi khankhoa chu, kei dinga chu katupa ahin. Kalang kam jong ho. Keini hi kagolhan til lai hon a chu, kana bol thei pen hon chu atui go ahi. Ama hi tem bilbel ahin. Atui kan go la phatah a kan ne hon chu, kei in khal lou ahi. Ajeh chu chonsetna lui ho chu tun kiphong la setna um ta hi. Ai pi le, nang na pao sa khel a hung nei, kakipah thotho ve. Tuin Hoinu pa hung dingdoh in lang, Thangmang. Gil hat cha hi jong le, keiho kah la jong hi, a u nu hi ama in a beng nga teitei ding. A kei naonu khoi la ka upa um jeh a kho beng nga na chu hung chum jep mai jeh ahi. Keiho hi ka noi nun jep teitei ngai ahi tai. Customer hi. Abanin Helal, Paulal langa hung dingdoh. Ahoi e, aphai ti thu ahipoi na. Abanin U Kimlhing jong phante, U Kimlhing. Kan lampa Thongam chu la, kou pha ding jong chu la hipoi tin. Ihin geldoh doh tai hung kidon bol bol jeng ahi. Ibol itoh jouse u hi, ahoi aphat thu hilouvin, kingailutna pa vetsahna ngen ahi bouve. Tuin kei phat hichan chu hi intin, ka bepa hin kei tou lang la, ka inneipiu hi ahin het phah talou maithei jeh chun, ka inneipiu in, aman nom a jong le phat chomcha khat nimang ti chu keiho in, ko a dinga phat hitante. Insunga hi kin kiman le, ipi ti ham phat man di ho hi na. Phat man kiti hi, mi lah dingdoh a thusei ho hi, kahi, kathem hi. Kei themna chu le, toumuna totna isei ho nom kasa hi. Chu kei kathemna pen ahi, nom jong kasah pen ahi. Kakipah e. Man lou ding, le man lou ding, sot tah a kasat kahna lam hon hin. Ipi ti ham kah le, khat anoh tabang a ka um hon le, khat le, anoh tabang a ka um hon le, kakisutoh thei hon in. Kahung kisutoh kah hon in, ni thum ham. Keini, kakichen hon a pat hin na, lunggel seikhom ti ho hi, kanei thei beh hon in. Akitoh mo gun jong kahi hon poi. Kihou nge, nge na mi nupa dang banga na. Iti dem, ale, chi iti bol dem ti kasei khom thei hon poi. Kei hin kadong jin. Kapa hi, kasei leng, mi jousen le jang pha e ti, mi jousen asei. Henge apha na e. Ken jong pha kasa. Aphat louna pen tah khat chu, mipa hi thil um di phat le minu hin kidong jin na. Idoh ahile, kahe ti khat cha um kha na. Thil khat idoh ahile, kahe poi chu chu ama kama hi hi jing. Kalunghang behseh in. Nahet jong hi umsa tamo nahai khat cha um lou. Chi chu ahi, kasahna pen tua kasei chu hi na. Ipi ti ham ngol thei thua kijin ahin na, chapang chakhat na kijin ahin. Kahung lim got, kahung lim got kiti le, kalim nai pon jong le, kahung lim got nai le 25 mi lhing in na. 25 mi le kei jong kalunggel na. Themkhat hung ja chom in kakihet in. Tukum chu, ningkum chu kahisah u le, ani hi poi. Kakihet khel. Ale kapa hin kakichen hun hi, atarik ho asei sei jing chu kei hin, jihdoh dong chu kangaito lou. Kum ni kum thum kahin na, akum chu alha toh hin, atarik hi ahin hei. Tuni kakipana pen khat chu, ka YC um hile na, atarik hi kakihei ti. Gasei ve kit le. Tuna kisei lou le, hitin jong kisei tapon ti. Kapa Manglun teni kichen dingin ka YC Phailen a kilha in. Tua ka u lam hi na, ka u te hi. Ama hi palai a chi, kapa ho jong hi moulha chi, kanu bou toh, kanaote toh ka u hi. Ka u jong moulha chi hi. Ka YC kilha ni la ka si nei jia chu. Ka YC ka ga kidoh. Abi kapa Manglun kadoh le. Asei chu kaha tahsan be pon na. Ajeh chu ka YC kilhana chu kapa chi lou jia chu. Chuphat in, ila khai ka sei, poi YC kilha ni chu tarik jat mong mong ham, kapa kadoh le hitin sei kati le. Nia napa ni macha het lou pi chu ken kahet chu kei akilha nun kahe ti. Cha chu atarik ho ahin sei ahile. Kapa hin, ning tahsan kom ta, tahsan kom ta, na YC thusei chu tahsan jing ta. Cha chu atarik ho hi na, kan kihet doh kit thei hi. Ka YC la kapa toh kachen khom na, akhat chom na chong chu ahi na. Langkhat na chun, chapang chan a kijinei vang chun, inchen kigenthei na. Tunin themkhat kaga seidoh nom. Kipa thilpeh ho ma pan lom lom ding chu la MLC kasa in. Seilal teni nupa chu kahon chu kapa uvin themkhat asei in na. Phung chom chang chom cheh kahi vang uvin kapu te na hi na, kapu te si toh. Kahung cheng uvin, kapi toh a kapi vom toh hin kacheng uvin. Kum khat lhung kei kiphun louva, kina louva, kani chen khom u hin. Kei kalhung masa in na, kei lhun jou cham khat na kho lhing ning thim u hin. Chia chu, ahethem lou hon na, ihet theina diuva, kani chen khom u cha banga, song khat thim banga. Kingailu tah a, kani chen khom jeh uva chu tuni na hung teitei hun ding ta, amani chu, ahethem lou hon, het tah a kaga sei hin tin, kani genthei mama jing un. Kapu hi kakichon ding phat hon hin, kanu toh keini kakichon ding phat hin, kapu hi achenpi ding um tapoi. Ale Seilal jong achom a cheng ding, keini jong achom a kachen le. Kapu achenpi ding umlou phat chun kanu te in toh a kapi vom hin na, Boljang hon het ding. Ama hin pui uvin. Ale, keini le kanu toh, keiho thum hi in koma hin kacheng uvin, kapa uvin. Ani lamdoh chu. Agol lai lamdoh chu ahile, kapu in koma hin na, in khun lhong kin khat na. Chia ani sai. In kithahsah ti umlou. Agol lhan lai a, asahna in a chu keini kakichon a, kanu toh asah hi kapi le kapu cheng a, Seilal hi chu athah kasah u hi. Ajeh chu, 25 lhinna kaman jeh a chu kan sei ahin na. Kaga ngaito na hile, kalung jong ahel le, lhaset jong aum a, kamu lunghel jong aum a. Hi kagot le, ka jing thei hin, ahivangin kipa nikho hijeh in, kalha jong ase nom poi. Ale, ka Pakaipi tema kache hon a le, hoitah in eiho hon. Imu mu hin, in ve chu, in kou vin ahile. Cheu hin, hepa chi nahet nam kati le. Dehjang hilou ham ati na. Hoitah in eiho hon. Kache ni chun kakihou hou uva le. Kakichen thu, koi pen noi. Hepa chi a chu kaman nom lou chu kati. Mi ngaito ahile. Kei jong kakigelna a chun ipi kon iphatsah a, kon inungsang ti, imajon tin, igop dan dan a ipi man man ngai he kati. Kakigel kit na hin. Mi gop kipon na, Pathen jang gop hi tia kakilah jeh ahi na. Hiche program hi neocha hijongle, ta, hung kigo hung hi in. Hin anei jou tauvin tuni program ana lut kit utin, aban a chen lai utin. Vahchoi la khat inei uvin. Vahchoi la khat ingai jou teng ule kipa thuseina Pa Thangsei Sanaching Haosapu. Ama in phat in kilah jom ding hintin, tuin vahchoi la sa ding Nu Kikim ma phat napeu te. Hello, hello. Ka hinkhopi hi ti, kin nei pan dei lhen bangin chila chu hin sa inge. Hello, hello. Loupina Pathen chang tahen. Kati dan chu, tua hi apen pen ho kana hei ngil ta ahi. Amaho jal a hi an le tui ijakai tuni kho a hi. Keini nupa chu va katou theina ji pen ho kahei hi akho a kho hi. Kanu vin hin thah geldoh hile kei chu kichai deh kahi ding ahitan. Kipa thilpeh, tubul nu le tubul pa hi in, kabe teni, kabe teni inko kiti le kabe teni, Thangsei teni, U Thangsei teni le a inneipi teni hung dingdoh vo lang ahin. Double Thangsei le tubul teni hung hon o. Leiset a hin a lai a hin ho pang lou a hi kithei mong mong lou a hi a chu. Kan geldoh na na kit ahi in. Ahi ti le lang a hung ding vo. Tubul te hung lou na. Tubul teni, kau va le kau pau. Leiset na hin mihem hinkho a hin koimacha nikhat jong nopna ding jeng gel nilhum jou akim lou jeh a chu. Kalung lai atoh kha tenten jeh a chu kahin tep ding jin sahpi. Akipah mama. Kipa men tuni bang khat nai gel a le. Kabe teni hi be sese pon. Kei dang ong kanaopa neo tai jen a chung na kipa thu kan sei kit in. Chule aban kit a tuni program u achai chan dei lhun chen in Pa Pathen thang anum hen. Chule aban a hung kit a le tuni a hi keiho lunggel toh bang lou hel in mi hi kamu them in. Keiho in mi 200 dinga kadigon u le mi hi kavel le kasih in. Ahinla, an hi tampi kihon ahin, koima an nalou hel a, iche lou ding ahi ti tah in, mipi koma kahin sei hin tin. Chule, tuna kabe nu le kabe pa 25 lhinna iman u hi, apen na hi henlang, kum 50 lhin chan gei a dingin Pathen in damna pe hon tahen. Ti hi tua hi pha chan chu tante kakipah e. Kasei hilou min. Ken, tuchu hi, phaisena kapin kani pi ji poi, hijongle, tunia hi, phaisena sei ding min pe. Kei gel a tuchu hi, abol ding lou mo kibol va. Bol mi ding. Hichun, tuna an bol ho, tuchu ho. Sese chunga jong, kipa thu kan sei kit e chan chu tante. Kipa me, bepa in, kipa thu ijat ham khat ahin sei in kipa min. Tuni kin gon sunga hin, adeh in, Reverend Kaipi, ama jong hi tahsa hat jou lou hijongle ama in jong phat mantam tah tuni nei lhahpi uvin a inneipi toh. Chugu kiu hilouvin sah le lhanga u le nao akingaicha ho jouse. Ahung dinga lom a kingaicha ho jouse, ijat ham tah khat nahung uvin, khotgu kiu hilou helin. Thilpeh jat chom chom manlu tahtah nahin choi uvin kipa um kasa in. Nangho jouse chunga insung thalheng in kipa thu kan sei in. Chule, jingkah kipatsa in neh le don chungchang dinga ikisaboi uvin, sah le lhanga tu le be ho, dangdang ho, akoi akoi. Ikisah boina ho jouseu hi Pakai lenggam a itohkhom nau, khonung tengle ichanvou diu ahi ti hi geldoh puma, insung miten lethuhna imacha nei jou hih u jongleng, tuna itohgimna ho jouseu hi insung mite hon kakipanau asangin, insung mi ho jouse thalhengin kipa thu kahin sei e. Chule conduct kahina sunga hin phat hi pung 1 a kipan ding kiti chu ahung vaigei thimin ahung kipanin, lamphei a noptah a iche diu ti dan a chu program hin tol ding kati le, phat chu hung vaigei thim jeh in atou lang tah a halhai a ilhai u ahin, kanung nan juina sung uva hi kei lamkai kahi jeh a chu bolkhel um jongle Pakai mina kingaidam diuvin ngaidam kahin thum e. Tuni kin gon imanna sung uva itoh ithamna ho, ibolkhel u itohkhel ho jouseu Pakai minin ngaidam kahin thum in ahi. Sei dinga lom, chule kipa thu a gasei dinga lom, chule toh dinga lom, bol lou, toh lou, sei lou ho jouse chu Pakai mina ikihetthem uva, nungle akhoh tan le ol le kang a ikihetto diuvin insung mi thalhengin temna le ngehna kahin nei kit in ahi. Tuin i program dungjuiyin abanna chal kit utin, program ikhum kha diu hitah toh kilhonin, tuin Upa Mangkholun ama phatchai taona toh ankong taona. Upa Doujang. Upa Doujang, kipatna chaina Upa Mangkholun. Upa Mangkholun joh ahi, Upa Doujang chu phat pat taona ahin. Upa Mangkholun, local chairman ama phat mang dingin kahin kouve. Taona nei tive, eingailu uva hingjing ka Pa van Pathen. Tunia Pa Letjang le Nu Kimneineng kichen kal kum 15 lhinna kipa thuseina le thangvahna, nangma thangvahna kin gon kanei te ho. Nangin program a min chong jouse namanchah a, ka program te ho abul a pat achai chan gei, kamau neipuina ho jalin, namin theng thangvahna kipa thu kahin sei ahi. Nadan kakalnau, kasei khel u, kasah khel u um le, khat le khat kingaidam to ding nang phatthei neiboh pi le katao ahi. Hiti ho jouse chu, namin theng thangvah puma, athisan theng tah lhatdoh Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Seima bang uvin, thangkhom, sah le lhang a u le nao, chule khosung mite ho jousen, ankong gamhei louva, um louva, gamhei louva ikile lou peh diu ahi. Ajeh chu tuni nikho hi, suhmo thei lou, nikho poimo khat ahi jeh in, ahung ho jouse, atui atui lou thu hilouva, ibonchauva, an in asuh kei diuvin, insung mite hon temna kahin nei uvin ahi. Hello. An le tui don sim ho, ol le kang in ana bol utin, ahung khom ho jousen an le tui, ile suh kei diu ahi. Chan chan a nei pui.